Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчий-гӀалгӀай цӀера баьхна 82 шо кхечи, Казахстанан Ӏедалш Мовлаев шайн махкахь вуьту, Оьрсийчохь юха а къуьйсу никъаб. Цунах а, и доцчух а лаьцна дуьйцур ду Маршо радионо хӀора кӀирнах арахоьцучу подкастехь ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, тхан балхана гӀортор яла ахь, ма кхоае лайк, язъе комментарий, цо вай гонаш кхидӀа а шордийр ду. Ткъа хӀинца керланаш. Чиллан беттан 23-чу дийнахь 82 шо кхечи Сталин Иосифан омарца нохчий, гӀалгӀай Юкъерчу Азе дӀабахийтина. ГӀалгӀайчохь репрессеш лайначу нехан эс официалехь дагалецира, ткъа Нохчийчохь цу денна леррина арахецначу публикацешкахь Ӏедалехь болчу хьаькамаша и даьхьна а ца Ӏаш, хастийра Кадыров Рамзан а, цуьнан да а, шайн синош а ца кхоош, нохчийн къам хӀаллак а ца дойтуш, кӀелхьардаьккхина цу шиммо аьлла. ЧӀагӀдора хӀинца маьршачу Нохчийчохь хӀора стеган бакъонаш, маршонаш ларъеш ю, и дуьххьара Нохчийчохь президент лаьттинчу Кадыров Ахьмадан, цул тӀаьхьа куьйгалле веанчу цуьнан кӀентан Кадыров Рамзанан беркат бахьана долуш ду бохуш. Иштта посташ язйинчех ву Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волу Делимханов Адам, республикин вице-премьер, зорбанан министр волу Дудаев Ахьмад, Нохчийчуьра некъан полицин куьйгалхо, мехкан урхалхочун йишин кӀант Черхигов Идрис, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин леринчу полкан буьйранча Чалаев Замид. Нохчийчоьнан куьйгалхочо къам цӀера даккхарх лаьцна пост хӀоттийра шен Telegram-каналехь. Халкъо ша стенга дуьгу а ца хууш, лайначу бехачу некъахь, оцу некъахь хӀаллакьхилчу къанойх, зударех, берех лаьцна билгал а доккхуш. Бохура, цу хиламех яздина дуккха а ду, амма лайначу бохамах кӀорггера кхачам болуш дийца ницкъ бац аьлла. Политикан репрессеш лайначийн сий деш хӀоттийначу Соьлжа-ГӀалачу хӀолламан хьалха гулбелира Ӏедалан, динан векалш, юкъараллин организацийн декъашхой, махкара бахархой. ДагадогӀу суна, цу вагонаш чуьра беста-бесташ нах лаалеш, и вагонаш Ӏа а Ала догӀу, нохчий, гӀалгӀай къаьмнаш махках даьхна 82 шо дузар билгалдоккхуш, Венехь, Парижехь, Бельгехь, Норвегехь, иштта Европан кхийолчу пачхьалкхашкахь гуламаш йиттира. Гулбеллачара дагалуьйцура шайн дайша, наноша кхоччуш шарахь даймахках а баьхна лайначу халонех. Иштта сагӀанаш дехира вайнаха а, царех дог лозучу кхечу къаьмнийн векалша а. Карладоккху, 2011-чу шарахь нохчийн халкъ чиллан беттан 23-чу дийнахь махках даккхар билгалдаккха дихкира нохчашна Кадыров Рамзана. И къоман тезетан де шен да Кадыров Ахьмад дӀавоьллинчу стигалкъекъа беттан 10-чу дийне дӀатеттира цо. Цул тӀаьхьа бархӀ шо даьлча, 2020-чу шарахь дуьххьара билгалдаьккхира Сталинан омарца нохчий махках баьхна 76 шо дузар гуламца Соьлжа-ГӀалахь. Цу муьрехь Кадыровс юха а неӀалт кхайкхира Сталинна. Депортаци йолаелла 70 шо даьллачул тӀаьхьа 2004-чу шарахь Европарламенто резолюци тӀеийцира нохчий махках бахар геноцид яра аьлла. Казахстанан лакхарчу кхело юхабаьккхина нохчийн махкахо Мовлаев Мансур Оьрсийчу дӀавала бина хилла сацам. Шена тховкӀело ца ялар низамехь дац аьлла, бина латкъам луьстича, ладегӀарш чекхдоллалц дӀахьажор вац и Оьрсийчу, цкъачунна Мовлаев лаьцна вуьйш ву. И сацам беш кхел тӀетевжира Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин адамийн бакъонашкахула йолчу комитетан омрана. Цо сихонца юкъа а гӀоьртина, Казахстанан Ӏедалшна Мовлаев дӀавалар дихкира. Цунах лаьцна хаам де хьалха хилира. Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацино сихонца гӀуллакх чу меттахӀоттор доцу зенаш оцу стагана дийр ду, цунна тӀехь Ӏазапаш хьоьгуьйтур ду аьлла кхерам хилча. Комитет тешна ю Мовлаев Оьрсийчоьне дӀалахь, цунах боккха сингаттам хӀотталург хилар. Дечкен бутт бовш Оьрсийчоьно Мовлаев схьавоьхуш даийтина дехар къобалдира Казахстанан коьрта прокуратуро. 2025-чу шо чекхдолуш Казахстано дуьхьало йира Мовлаевна тховкӀело яла. Мовлаев Мансур федералан лехамашка велла ву, Нохчийчохь экстремизман бехке а веш, цунна дуьхьал бехкзуламан гӀуллакх айдина. 2024-чу шеран гӀадужу баттахь цо дӀахьедира, шен вежарий Хьалха-Мартан тӀера полицин декъе дӀа а бигина, цигахь латторах лаьцна. Цо дийцарехь, тӀаьхьа ницкъ бина хиллера царна. Тхан сайтан хаамашца, Нохчийчохь наркотикашца доьзна гӀуллакхехула таӀзар дина ву Мовлаев. Оппозицин «Ӏадат» телеграм-каналан векалша бахарехь, и гӀуллакх полисхоша шайгара кхоьллина дара. 2022-чу шарахь Мовлаев маьрша ваьккхира тоьхначу хенал хьалха. Оццу шеран аьхка юха а лаьцна, цхьайолчу набахтехь латтира иза. Цул тӀаьхьа аьтто белира цунна къайлаха вада. ГӀиргӀазойчу кхечира иза карахь кехаташ доцуш. 2023-чу шеран гӀадужу-баттахь Бишкекан кхело чохь баккха ялх бутт туьйхира Мовлаевна, и хан тӀекхаьччул тӀаьхьа шайн пачхьалкхера араваккха сацам беш. И бехке винера бакъо йоцуш шайн мехкан доза хадорна. Цу шеран лахьан-баттахь маьрша ваьккхира иза, цо чохь яьккхина хан дӀа а лоруш. Цул тӀаьхьа Казахстане кхаьчна ву иза. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Гуьмсан кӀоштахь кхелехь дуьххьара ладегӀарш долийна цхьана хенахь полисхой лаьттинчу Озиев Калогин, Юсупов Валиханна гӀуллакхехула. И шиъ бехке ву бакъо йоцуш Дагестанера аптекан долахо хилла Кардашов Алексей Нохчийчу 2018-чу шарахь дӀавигарна. Лаьттачул тӀаьхьа Кардашов тӀепаза вайнера. Бехке вечу шиммо мукӀарло дина, бехкаш тӀе а лаьцна, амма кхеле ца веанера и шиъ, хаам бо Ӏазапашна дуьхьал командан тобано. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Нохчийчохь наркотикаш лелорна тӀехь терго латточу хьукматан кӀоштан юкъарчу урхаллан куьйгалхо лаьттина Юсупов Валихан, цуьнан гӀовс хилла волу Озиев Калоги ехачу хенахь лоьхуш вара. И шиъ карийна 2024-чу шеран гӀадужу-баттахь, ткъа бехктакхаман гӀуллакх долийра 2025-чу шеран стигалкъекъа-баттахь. Иштта лаца кхайкхинера тӀаккха Кардашов лацарца доьзна гӀуллакхан бехке кхин а ши стаг: Нохчийчуьра къоман гвардин белхалой Абдурашидов Бекхан, Дукаев Аслан. Уьш карабаьхкира 2023-чу шарахь. Царна шиш шераш хенаш туьйхира шайгарчу даржел совбовларна. ТӀаьхьо кхело апелляцехь и гӀуллакх юхалиста хьажийра, ткъа 2024-чу шеран аьхка дов листар сацийра, низамо гӀуллакх таллаяьлла хан тӀехъяьлла аьлла. Карладоккху, 2018-чу шеран гезгмашин-баттахь тӀепаза вайна ву Хасав-Юьртара аптекин долахо хилла Кардашов Алексей. И къайлаха наркотикаш юхкуш ву аьлла лаьцна хиллера Нохчийчуьра полисхоша. Дагестанерчу талламхоша цу хенахь коьрта теш хилла волу Омаров Сайд-Мухьаммада дийцира, аптекан белхало Нохчийчуьра Ӏедалхоша лаьцна дӀавигина аьлла. ГӀуллакхан материалаш Нохчийчуьра талламан урхалле ма-кхаьччинехь, Омаров ша мел аьлларг юха а оьцуш, и аптекахо ша вийна аьлла, шена тӀелецира бехк. 2019-чу шарахь Гуьмсан кхело Омаров бехке хилар тӀе а чӀагӀдина, набахтехь яккха цунна 9 шо хан кхайкхинера. Лачкъийна дӀавигинчун нанас массо а инстанцешка яздира, президент Путин Владимире, Нохчийчоьнан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзане, иштта Москварчу раввинате, амма Ӏедало цхьана а кепара тергал ца дира цуьнан дехар. 2025-чу шеран жамӀашца Оьрсийчоьнан регионашна юкъахь дахаран дикаллин рейтинган тӀаьххьара могӀаршкахь ю ГӀалгӀайчоь. Рейтинг хӀоттийначу заманчохь хьесап дира бахархоша тӀебогӀучу пайдан, белхан меттигийн, кхерамзаллийн, экологин, экономикан кхиаран, гӀишлойн хьелий, иштта кхидолчун. Талламаш бинарг ю РИА Новости агенталла, коьртачу банкан, Росстатан, чоьхьарчу гӀуллакхийн, финансийн министраллин хаамашна тӀе а тевжаш. ХӀора регионан аьтто бара 63 гайтамехула уггаре лакхара 100 балл гулъян. ГӀалгӀайчоьнна 36 балл кхаьчна, 2024-чу шарахь хиллачул 2 балл алсам. Дахаран хьелаш уггар гӀаддайна ду аьлла билгалъяьккхина Тыва, 31 балл ю цуьнан. Чаккхенгера схьалерчу 11-чу меттигехь ю Кхарачой-Чергазийчоь, 46 балл. 16-чу могӀарехь ю ГӀалмакхойчоь, 49 балл. Пачхьалкхан агенталлин зерашца хьелаш дика ду Дагестанехь, 50 балл. Астраханехь, Къилбаседа Чохь, 53. Рейтинган юкъалаьцна сепаратистий лоруш йолу ЛНР, ДНР мехкаш, аннекси йина ГӀирма, Севастополь, иштта дӀалаьцна йолу Украинан Запорожьен кӀошт. Дагадоуьйту, шо хьалха регионашкара кегий, яккхий гӀаланашкара бахархоша оьцучу алапийн тӀегӀан гайтамехула Нохчийчоь аутсайдер елира. Иштта белхан къоьлла лаьттачу мехкан хӀиттийначу зерашкахь иттаннаш шерашкахь Къилбаседа Кавказан мехкаш тӀаьххьара хуьлу. Болх бан хан йолу нехан терахь лакхара долуш яц цигахь, белхан меттигаш нисъеш яц. Оьрсийчуьра коммунистийн партин депутаташа Пачхьалкхан Думин низаман проект кховдийна, юьхь дӀакъовлуш, и стаг вовза таро йоцу духар лелочарна гӀуданаш тухуш. Масална, парламентхоша хьахийра Юккъерчу Азера никъабаш лелораш, Дагестанера килсан, синагоган тӀелеттарш. Депутаташа лерина бу и шаьш дуьйцу духар лелочарна 10 000 соьман тӀера 15 000 герга гӀуда тоха. Нагахь санна шолгӀа и низам дохийна меттиг хаалахь, 15 000-на тӀера 30 000 соьме алсам доккхуш. И хаам бина Кремлехьа йолчу РТВИ телехьожаллин сайто низаман проектана тӀе а тевжина. ГӀуданех бовла тарло боху лоьраша туьтмаьжигаш лелор хьаьхна нах, Сибрехара, генарчу Малхбалера, кхечу регионашкара бахархой, хенан хӀоттаме хьаьжжина иштта шайн белхан декхарш кхочушдан ницкъахой, полицин улло бевлла лела националистийн оьрсийн юкъараллин тобанан декъашхой. Оьрсийчохь никъаб лелор дехкарх лаьцна дийцарш кест-кеста нислуш ду, ткъа тӀаьххьара дийцарийн гӀовгӀа эккхийтира стохка оханан баттахь Москвара метро чохь дов даьллачул тӀаьхьа. 1995-чу шарахь Будённовскерчу дарбан цӀийнехь закъал тӀехь латтийначу 61 шо долчу журналистан Медведева Натальян гинера цӀерпошта тӀехь никъаб боьхна бусалба зуда. Медведева Ӏадийнера боху Москвахь цу тайпа шарӀан пропагандеро. Оцу зудчун никъаб охьаяккха гӀоьртина хиллера иза. Харцхьа лаьлла аьлла лецира зуда, ткъа бусалба йоӀех гӀо даккха гӀоьртина жима стагана дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна чохь а яккха еха хан тухуш. Ала дашна, 2020-чу шарахь Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьа а, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин Соьлжа-ГӀаларчу декъан куьйгалхочо Ирасханов Асланна а бехк баьккхира пачхьалкхан телеканал йоьдучу эфирехь никъаб лелош хиллачу ворхӀ йоӀера. Шен позицин критикаш еш болчу нахах муфтис АллахӀан мостагӀий, ваххабаш, иблисаш, шайтӀанаш а ду элира. Шен халкъ доцу духар лелор хьарам лору ша аьлла тӀе а туьйхира цо. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла шуна подкасте чекхъяллалц ладогӀарна. Дагадоуьйту ас юха, нагахь санна шу маьрша далахь, Маршо радио балхана гӀортаре реза далахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла шу.